Tugot di napalabas. Di napalabas, nagsarak dalindon ken dayana iti maysa a restaurant. Nagsaritaan nagitidwa ti maipapan ken ni Ruben. Noan niya tirumbeng aramiden da, tapno masapulan dati na unudi. Nakunapay ni Lindon, ano pa'y nasakit tirik na amang sapul ken ni Ruben. Si Dadan latta tumulong ken ni Diana. Iti sana nagbayag. Nagturong ni Diana iti istasyon ti radyo. Tapno ipa-public service na ti panagpukaw ni Ruben. Iti sabali a bangir. Nagturong matda alona ken gardo iti tiyendaan. Tapno aglako da iti nateng. Iti panagbalasiw ni alona iti kalsada. Dandani napadungparan iti kotse. Dagos adimsag ni Diana iti kotse. Tapno kitain na noan niya tinapasama ken ni alona. Itagagayem. Denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapauluan. Tugot di napalabas. Alona tinagan ko, ma'am. Di na kun awagan iti ma'am, Alona. Diana, kunamlatan kanyak. Sa dino ka diti papanam? Apay nga agap apura ka? Mapanak ko magumatang iti tinapay, ma'am. Kasta ka di? Ala, siya kun ti gumatang iti tinapay para kan ka. Ha? Kababain mat kan ka, Diana. Awan ti rumbang apagbainam. O ala, isurum kanyak no sa dino ti paggatangan ta iti tinapay. Iti pa'y balasiwa kalsada ti paggatangak iti tinapay, Diana. Sana parikot day ta, Alona. Iparadak lang ang naimbag ti kotse. Kalpasan na, mapanta iti paggatangam iti tinapay. Sige, sikat ti makaam mo. Ti awanan bain Aselia. Nagrugit dito'y kusina. Saan lakit di agdaldalos day tiya babae? Celia! Celia! Apay ka di Doña Dolores. Kartingam ti umasidag dito'y! Doña Dolores? Ha! Saan pa'y anainawan dagiti pinggan? Kastamatan anagrugit ti swelo? Saan ka kading agdaldalos, ha? Pasensya kan, Doña Dolores. Nagdalusak pa ngamin ije beranda. Isarunok laangan adalusan ti kusina. Inawak tumutan dagiti pinggan. Dito'y kusina ti unaem adalusan. Sakbay adalusam ti beranda kanda dumapay. Nawatam! Wen, Doña Dolores, naawatak. Hay, Celia! No makisarsarita ka kanyak. Agdumog ka iti sangwanak kandanggam amin nga ibagakan ka. Ha? Oh, nagkinawatan ta ka di, ha? Wen, Doña Dolores. Nasaya. Kasta ti kayat ko nga aramidem. Nasken nga graem kay ti Donya akas kanyak. Gapotasan tangag padpada iti kabibiyag. Nakagtenga kon dito'y mansyon da Doña Dolores. Kumit kita kanyak ti babaonan da ni Celia. Celia? At ka din ni Diana dito'y mansyon? Awan, sir. Itay pa'y agsapa arimor ni Senyorita Diana. Kasta ka di? Lindon, dumanon ka ditoy. Umay ka. Wen, Doña Dolores. Celia ko na nalatan kanyak. Awan respeto na day tao. Awan babain na. Kasla nagsingpat. No ni Senyorita Diana ti kasangsango na. Managing kuko na day taalindon. Itay pa'y ngamin nga awagak ti cellphone na. Ngem, di naksongsong bata ni Diana. Di kagdadag, Lindon. Abangan no adala na patag nga aramitan na. Iso adi na masungbatan ti awang mo. Nagdalos ita ti aglawlaw ti mansyon mo, Doña Dolores. Kunakon kat amadlaw mo day talindon.
Impadalos ko kin ni Celia ababonan. Magustuam ka diti lang at aglawlaw. Magusto ak unay. Naglawa ti mansyon, kastamat ti aglawlaw na. Makunak abak ng met day di Don Roberto nga asawam. Talaga. Nagagat day di Roberto nga asawa. Naglawa ti daga masakupan ti mansyon. Saan la day ta? Adupay ti daga day di Roberto. Aya? Wan, adamin kanyak ti titulo dagiti daga na panawan day di Roberto. May saditan tinakaipasdekan ti planta ti asukar. Kastagayam. Ado ti sanikwa day di Roberto. Ngam siya kitan ti mangigigam kadagiti dokumento ti daga. Banagajak man la makita kan maiggaman idi si bibiyag pay. Iso nasaya at matanasa pa apimusay. Gapo tamabukod akon ti kinabak nang na. Kaslawan anyaman na ken ka ti ipupusay day di Don Roberto, Doña Dolores. Tapno ibagakan ka, Linton. Kwarta lang tinagustuak iti day di Roberto. Aniya? Naggapuak iti nakurapay a pamilya. Isu nga inusar ko ti utak ko, tapno agbalinak mat abak nang. Inaramat ko lang day di Roberto, tapno magunod ko ti kalkalikagumak. Doña Dolores? Sana day di Roberto tinakikalaysa, no di kat ti kinabak nang na. Ngawan na nyaman na kanya, tinasapa nga ipupusay na. Gapotasaan kumat nga ay ayatan. Ti kinabak nang na, tinapatag kanyak, Lindon. Kita ang tiladawak idi balasang akpay, Lindon. Nagpintasak, saan ka di? Wan ngagpaiso. Karuprupam launay ni Diana. Napimpintasak ngam ni Diana. No idilig ti pamagik idi, kan ti pamagi ni Diana ita. Adayo napimpintas ti pamagik. Ha? Sabagay, yaginggay ita. Madlaw pa'y ti sukog ti pamagik. Napo daw, kan nagwas na'y pa'y ti gurong ko. Kita mo. Babain ka kumita iti gurong ko, Lindon. Mabalin ka di, Doña Dolores. Ako ba mon dagita gurong mo? Di mo iluka istapaldam. Anya? Natalag kalawon ay amang ipakita kanya kiti gurong mo. Nagdadakkel pa imot nga ron, ti urat na. Anya? Agbain ka kumamat, Doña Dolores. Kurit-kuritan ti kudil mo. Sa anak nga interesado iti ipakpakitam. Okay. Pasensya ka, Lindon. Ti kayat ko makita kat ti aglawlaw, kan ti unag ti mansyon. Saan kat aday taladawam? Pasensya kan kunak lang aruten. Bala, umay ka. Ipasyar ka dito'y unag ti mansyon. Itay pa'y apag na da Doña Dolores kan Lindon diti unag ti mansyon. Apay ngay paspasyar na ni Lindon. Pasaray kumita da kadagiti ladawan a nakasabit iti diding. Diyak agpadlaw apal paliiwag ida. Tapno saan ngagpungtot kanyak ni Doña Dolores. Dayta, agturong dan diti pasilyo. Celia, mangisaga na kay iti meriendaan mi kinilindon. Darasam! Wan, Doña Dolores. Saan ang Celia? Saan ako nagbayag? At dabay papanak. Sigurado ka, Lindon? Wen, Doña Dolores.
Ni ko madaya na tigagarak dito yung mansyon ng awan mat. Nasa pagay marimuan. Jack ngamin makontak ti cellphone number na. O sige. Inakon. Diana, nagadulang arudon ti ginatang mo tinapay para kanya. Inawis nakpe amangan dito restaurant. Kababain launay kan. Imbagak matan kan ka, nga awan tirumbang apagbainam kanya. Alaw na. Ay, wan gayam, Diana. Amangan nururayan na ko ni Gardo. Nabayag launay yan ti pan nakisarita kan ka. Ha? Asino ni Gardo? Asawam ka di, Alona? Saan, Diana? Gayam ko ni Gardo. Aglaklako kami itinatang ijetsendaan. Kasta ka di? Wen, Diana. Amangan numadanagan pekit din amang ururay kanya. Mabit lang, Alona. Urayan tapay dyan pa-take out ko amakan para iti pamilyam. Anya? Urayan tabiitan. Kalpasan na. Mapanta iti ayan ni Gardo agay mo. Tulungan kan amang imot kadagiti ginatang tan. Nagbayag mo ni Alona na pangimatang iti tinapay. Dandanin maibos tila ko kumian natang. Sa pulak ko ma. Pangamjak mo't mabalin apanawan tila ko mi. Ay, nalabit nga dapay sa bali anapanan na. Iso na bayagan. Uray klatan iti nagpwestuan mi. Sana bali tamay bibos mo't tila ko mi anatang. Gumatang kayo tinateng! Umay kayon, suki! Gumatang kayon itilakok anateng! Oh, pasensya, amiga. Jak nasungbatan adagos ti awag mo. Adda nga mindimteng asa nga ilik itay dito'y mansyon. Anya ka diti bagam kanyak, amiga? Kasta ka di. Sana parikot ti panagsugal ko. Nalipatam ka din, ana nga bakak iti sugal iti na minsan nga aldaw. Ay na, amiga, kinunakmatan kan ka. No may papan iti kwarta, may remedyo dayta. No dakalagatan ti kasapulan, wano pagpunan iti sugal, adda kanyak ita dayta. Eso nga awan ti pagdanakam. Oh, sige. Urayan kayo dito'y mansyon ninton bigat, amiga. Isagana yumat nga rod ti kwartayo. Tas sigurado nga abagan kayo iti sugal. Oh, sige. Bye, amiga. Oh, madanagan dalaunay nga mga nukurang ti kwarta kapag sugal ko. Dakdakal kano agatad ti tayami ti sugal. Takayat dati bumawi iti pan nakaabak da iti na minsan nga aldaw apa nagsusugal mi. Doña Dolores, adto yan ti kapem. Ay, di sumlatan iti lamisaan, Celia. Wen, Doña Dolores. Ada ka di pa'y pangibaunam kanyak, Doña Dolores? Agdalos kay jay hartin. Umay dagiti amiga kinton bigat dito'y mansyon. Agsusugal kami. Wen, Doña Dolores. Mabalin mo ti pumanaw, Celia. Sige, Doña Dolores. Naskan ngagsaganak. Lalay ngag ti agsugalinton bigat. Tapno abakak manan dagiti amigak. Ahon kayam ti kapek. Oh! Nagpaitmatan ti panang timpla ni Celia iti dayto a kape. Tawanan pa'y nababawnan. Agsagana ita kanyak dayta babae. Ha? Paiman! Celia! Apay ka di, Doña Dolores? Insabwag mo matan kanyak tinagpunot akap eh. Ha! Gungguram! Day tatirumbang kan ka!
Anya ka ditibasol ko kan ka, Doña Dolores. Nagpait ti tinimplam a kape. Luklukon na ka di, ha? Saan mo't asigod akas pati pa nagtimtimplam iti kape? Pakawan anak, Doña Dolores. Jack ingagara na pait gayam ti panagtimplak. Saanan ang maulit pa'y? Talaga saanan ang maulit pa'y? Tano aramidam pa'y data. Sukatan kan ababaunan dito'y mansyon. Nawatam! Ay, naginanaak pa'y. Agtugawag dito'y nakarungarong aramuti kayo. Nalawa manen tinamulaak itinatang. Imbagla pagpurusan iti sidaan. Kan ilako dagardo kan alona ijay cindaan. Nalabi, mawawan jay bakak. Kalpasan ti panaginanak dito'y sirok ti kayo. Inak pa inuman ijay karayan. Pagdigusag tumutan. Gaya. Kumusta nga tanda alona kan gardo ija cindaan. Nakalako dangatan itinata. Madamdamalaan. Agawi dun dagijay. Sa anak pa'y anak kaluto itakan ni. Sigurado mabisin dagijay no sumangpet da. Aginanaag pa'y biit. Tainton madamdama. Ituloy ko ti aramidak dito'y bangkag. Tapno maaramid ko amin at trabaho. Diana, amangan no mabannog ka amag na. Kasla nga minsan ka anayruam amag na. Nangrunak at nagado ti imet ta. Di nagpagadanagan, Alona. Kabailak na ito eh. Tinapatag. Maitulod ka iti ayan ni Gardo agayam mo. Agyaman naklaunay kadagiti ginatang mo apara kada kami, Diana. Awan anyaman na, Alona. Ay, wen gayam. Amangan numala daw kan iti papanam. Okay lang. Sa maysa, kaya't kumatiag pag na iti daytoy a lugar. Nabayag ngaminan a panawan asa anak na imay dito eh. Adala sa rungkarak agayam ko dito lugar yun. Kasta ka di? Wen, Alona, kaya't kula tagpatulong iti gayam ko. Iso nga imayak iti daytoy a lugar. Apay nga tangawan matan ni Alona. Naibusan tila ko may anateng. Saan pa yan nagsabli? Matanagan ako. Sa di nung atan tinapanan na. Anya nga tati aramidak. Nagawid nga tan. Ang imposible panawan na dito tsintaan. Matanagan na katalagan. Agkabakabakon. Sapay la ko ma. Tawan ti dakas ang napasamak kan ko na. Nasingpot ni Gardo agayam ko, Diana. Alona, kaya't kumatamam mo ni Gardo agayam mo. Wen, Diana. Sigurado ang maragsakan day siya makam-amumot kan ka. Manipo dita, ibilang kan agayam ko, Alona. Kasta akmat kan ka, Diana. Nagsingpot ka. Sana kas kadagiti daddo maabak nang akadurman dati nakurapay akas kada kami. Saan nakakas iti ibagbagam, Alona? Sa bali ti panirigak iti biyag. Awan ti pilpilyak nga agbalin agayam ko. Baknang kaman, wano marigrigat. Agpapada ti panakita. Nasayaat nga rod no kasta, Diana. Nalaglagan pa kit titiriknak ang makigayam iti awanan. Ngamdag iti babaknang. Oh, nakadanon tan iti tiyandaan, Diana. Mapantan idayan ni Gardo agayam ko. Sige, Alona. Kaya't kumat ang makita ti gayam mo, ani Gardo. Agkita nga tan, dadayana ken Ruben iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot!
Di Napalabas. Nobela ni Isagani Yalong Bulyeser. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot ka na kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.